Méi Holz hunn ech awer och schonn net méi. En akuten Holzmangel. Ah, ech hunn hei puer. Ech planze grad erëm vill nei Beem un. Maja, dat ass ëmmer eng gutt Idee. Boah, ja, stimmt. Da bauen ech der mol eng puer of. Ja, eist Zil ass eng ganz Stad, géif ech soen, ze bauen, ne? Ja, en Duerf. En Duerf, ja. A genuch Material ze hunn, fir. Bah, mir hu bis elo en Haus. Ja, mir hunn en Haus, mee dass mer genuch, dat heescht, dass mer herno esou am Survival kënne spillen, wéi wa mer am Creative géife spillen, dass mer genuch Material hu fir alles ze bauen, wat mer wëllen. Eben. Wa mer bis bei Folg 700 sinn. Ech kennen do gewësse Leit, déi hunn dat scho fäerdeg bruecht. Jo, ech denken elo un de Kronk. Ech mengen, ech brauch déi fräi Hénger elo net méi ze schluechten, déi hunn elo selwer. Jo. Sou. Ok, ech maan mech mol un d'Fell vun dengem Riesebam. Ja, ech haassen déi Beem. Ja, dat ass zimmlech vill Aarbecht. Wann een déi ni fällt, dann hu mer där herno just nach lauter. Eieiei. Hei stoungen der zwar wierklech direkt zwéin nieweneen. Hues de all zwee geholl? Nee, nee, ech soe just. Ech hu mol een ewech gemaach. Dat ass scho genuch Aarbecht. Jo, dat gleewen ech der gären. Kommen och mol schon Äppel gereent vum Bam. Ja, hör mol net op was de ofhiewe kanns. Ja, aus deene Blieder krut jo zimmlech vill nei Setzlinge, do kann ech der och mol puer uplanzen. So, ech gi lo mol nach puer Stairs sichen. Wooden Stairs. Kann ëmmer gutt brauchen. Do war zwar elo wierklech extrem logesch wat ech hei gebaut hunn. Sou. Wee fir bei d'Lagerhaus ass och scho mol gläich fäerdeg. Ass mäin Inventar scho erëm voll? Ah mei, dat geet awer esou séier. Maja. Dofir hu mer e Lagerhaus. Ja. Genau. Ech mengen, da kommen ech emol laanscht. Ass de Wee scho fäerdeg lo? Ja. Ah ja, schick. Als éischte benotzen. Schick, schick. Hunn ech nach esou bei mer. An da kanns de bëssen, kanns de scho mol bëssen Holz. An däin an d'Këschte paken, dass ech mol nach puer Schëlder ka man. Mhm. Sou. Du hues net duerch Zoufall nach ee Stick? Ah ne, wéi domm, ech brauch nëmmen, ne, ass gutt. Sou. Wat kënne mer nach maachen? Wolle. Ech maache mol nach e Stack Wooden Planks an d'Këscht. Ech maachen einfach den Moos Stone bei Allgemeines derbäi, ne? Jo. String fir String an an Woll hu mer elo en eegenen. Jo, Woll kënnt mer och en eegene brauchen, jo. Sou, an dann. Ah, ech man nach d'Këschten, déi kommen och nach bei bei Lieder an sou derbäi. D'Lagerhaus fëllt sech lues a lues, he? Jo. Ech hu jo och bestëmmt nach e puer Saache fir dran ze man. Jo. Cobblestone kënns du och scho mol e bëssen dran man, wann s de nach wëlls. Jo, nee, ech hu keng. Flint an esou Saache kënnt och bei Allgemeines mol dran. Viraussiichtlech. Ja. So. Ah, nee, ich muss nach Psycho. Hu si Seeds? Ah jo, déi sinn direkt éischt Këscht, oder? Ja. Ähm. Weess nach, wou ech mäi Bone Meal agepak hat? Ah ja, bei Schanken. Ja, bei. Bones, nee? Nee, nee, bei uewen am éischte Stack, do ass eng Këscht ganz riets mat Planzen oder Ah ja, sou. genau, genau. Ech sinn och grad an där Këscht. Ech maache mol e puer Melon Seeds do dran a puer Pumpkin Seeds, datt mer där puer op Lager hunn. Ja, dat wär net schlecht. Net datt ech enke stierwen an dann hu mer scho keng méi. Oh, hei ass schon ee gewuess. Däerf ech Ah den bon? ernte goen? Ja, ja. Wou mer Strings, sees de? Am Keller, ähm, ganz widder der Mauer. Ah ja. Oh, där hu mer scho vill. Ech schéngt mer nach e Bou man. Äh, kritt ee Seeds wann een eng Meloun ernt? Nee. Ah, okay. Du muss Meloun an Crafting Pad man fir Seeds. Mä brauchs de awer net, ech hunn nach genuch Seeds. Ah, ech hunn et awer elo mol gemaach. Ja. Uh, Eisen hu mer och scho richteg vill. Sou, an dann ënnerbrieche mer op dëser Plaz d'Folg an dann, Äddi a Merci fir d'Nokucken. Ciao.